Lero pa Nyasa VoiceBox, olemekezeka a Kamlepo Kalua akudandaulira mtsogoleri wa dziko lino Dr McCarthy Chakwera kuti nthawi yokhala ku State House yatha. Chonde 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 chokani ku State House mwamtendere, mwasiyire amene a Malawi awasankha kuti akhale President wa dziko lino kuti tonse tiyende chitsogolo. Nde uthenga ndi umenewu kuchokera kwa a Kamlepo Kalua, timati mukamaliza kumvera mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Good evening. Breaking news, breaking news, breaking news. Zamveka kuti MCP akufuna kuti panopo akakamize Mai Mtalimanja kuti either usiku uno or mawa auluse kuti Chakwera wapambana pamene ma figures onse alibe. Koma izi zibweretsa mpungwepungwe. Ndakhala ndikunena nthawi yonseyi kuti aChakwera vomerezani. Bwanji Peter nakakhala kuti wakana 2020 kunakakhala chani? Dziko lonse la Malawi mverani, ma judges ku High Court chonde don't disappoint us just because you want a status quo, just because your children are well served, just because you and your family is, you are benefiting. This is not on the people's choice. The people's choice. I should repeat this. People have chosen their president. And that is final. Whether ma judges ino amene mwagulidwa lero mwapasidwa ma 2 billion each ku High Court kuti mutembenuze zinthu zikuvutani chifukwa takuziwani ndalama zimene mwalandirazo takuziwani muvutika muno mmalawi. Ine I have always said let us put God first but don't take us into temptation ayi enafe sitikufuna ma temptations. Mwabera zisankho za ma MP zambiri takuonererani kuli ma judges amene mwalandira ndalama kuti zisankho za ma MP tikabwera ndi makwere muzanene kuti zinali zabosa. Izozo tazika apa koma chisankho cha upresident mumaona nokha mmene anthu avotera the expression yayamba kuchitipa Kalonga, Rumphi, Mzimba, Nkhata Bay, Likoma, Kasungu, Salima, Nkhotakota, Ntchisi, Lilongwe, Mchinji, tikubwera ku Dedza, Ntcheu, Mangochi, Machinga, Zomba, Balaka, Neno, Mwanza, tupita Blantyre, Chiradzulu, Phalombe, Zomba uku tikubwera ku Mulanje, tikubwera ku Thyolo, tikusika Chikwawa, tikubwera Nsanje. Tsono ndifunse ngati mkuti za president izizi inuyo mukuziona kuti sizinayende bwino, bwanji mwavomereza za u MP? Chifukwa nafenso tili ndi query ku MP kuti sizinayende bwino, anthu anagula anthu, tili ndi maumboni, anthu anagula anthu. Sitikufuna tionongese zisankho za muno. Enafe takhala chete chifukwa tikuziwa kuti zimene ife tinganene mukhoza ngati kuti anthu akulirira chabe chani. Ndikuuzeni chonde chonde, don't mislead this chair wa Malawi Electoral Commission. Everybody saw it clearly kuti wakusogola apa ndi wakuti mavota auyu ndakuti mavota auyu ndakuti. This is why some MPs have celebrated kuti awina. They don't stop members or people that voted for DPP from celebration or celebrating the hard-won elections. Koma ndikuona ngati ino apolisi amchwa tikukuziwani tiyamba kuuza anthu tsopano kuti all of them should descend on you police wherever you are mpaka you should surrender. We'll ask the SADC region, we'll ask the American government, we'll ask the British government to help us to remove Chakwera from the office. But we didn't want that. If we want a peaceful handing over of power, they were ready to do it. They were ready to say, kuti, stay in the State House or we'll do something, I will remove you by force. But we don't want that. Malawi is a peaceful country. We don't want bloodshed here. Ino polisi muwanga chonde chonde ndimayoram. We don't want bloodshed here. We don't want iwe Valentino chonde umvese. We don't want blood here. We want a peaceful handing over of power through democracy. Don't take people into temptation, please, please, please. Amayi Mtalimanja, chonde, Mulungu ali nanu. Musamamvere anthu awayi akuziwa pa board paja kuti who is leading is this one. Koma Jessica Kabwira ndi anthu ako akutenga anthu kupita mstreet. M'bale wanga, mpanga muje, mnung'una wanga uyu Msonda, ndipulikirani mkulu wanu. Chonde mundipulike, chonde mundipulike. Takhala anthu achoku chomene. Chonde mundipulike wadada, dada Msonda Kenneth, mundipulike. Mwakhala nawo chawe chifukwa you have all the years before you. Chonde, chonde, for the first time I've mentioned your name because you are my blood relation and I cannot sacrifice you. Never, never, never. Ndechonde munimvere, stay away from these people because these people, they know kuti they have lost elections. They know it very well. It is clear on the board, Malawi Electoral Commission confirming most of the votes that Peter, Professor Peter Arthur Mutharika has won. Nde chonde, stay away, my brother, stay away, chonde. Tasiyirani Kabwirawo amene anali ku UTM, ataona Chilima mwalira, achokako nkubwera ukuku with no clear vision. Koma ena ake a MCP akuziwa kuti have lost. So too I have liked, I've liked, I should repeat this, the spirit of the youth of Central Region imene abweresa, aonesa kuti tinali anthu olakwa, mutikhululukire. Tinali mapanga zolakwika, mutikhululukire. Tili nanu, tigwira nanu ntchito pamodzi. Kumeneko ndo kukhala kumeneko. Youth is more, is proving to us kuti ndi amene ali ndi zero kwambiri kusiyana ndi anthu amene amati awo ndi ophunzira wachani. Cho amene ananena ndi, I watched their press conference, akuonesa kuti iwo ndi mbadwa za Malawi, akufuna mtendere pa dziko la Malawi, akufuna Malawi enjoye choice chimene anthu apanga. Ndi zimene amanena youth ija ku Lilongwe ya Central Region, anena zinthu za nzeru kwambiri. Ndi Jessica Kabwira, chonde, spare us. Chonde, chonde, this is a warning to you. Spare us, otherwise simuta bwino, otherwise October simufika. Ah, then we can't afford to lose you, Jesse. Ah, please, please, you are part of us. You are us. Ah, in I like you so much. You are part of us. Then we cannot sacrifice you. Chonde, chonde. Chonde, I will not talk about the vice president or MCP. No, I will spare my, because what a good man he is. He helped me in so many ways. And I tell you, I owe him, I owe him all my respect and all the praise that I may have. I owe him that. Koma Jessica Kabwira, zinazo tazisiyani, chonde, m'bale wanga, chifukwa simufika Okutobala. Anthu akayamba kukwiya sizikhala bwino. Anthu anamvotera Peter kuchitipa, Kalonga, Rumphi, Mzimba, Nkhata Bay, kulikoma, Kasungu, some parts in Kasungu, some parts in Chisi, Kotakota, Salima, Mchinji, Lilongwe City, Lilongwe Rural anamvotera. Deza mose, Mcheu, all over. Ndeno people's choice mukachikana kuti mupite so for second ujeni, anthu azayamba kusonkha makobiri m'Malawi muno from Chitipa ujeni kuti Peter apangire kampeni, and anthu azakhala chero muzakhala mulibe voti ina iliyonse. Muzatani? Chifukwa apa mukulimbira mtunda wopanda madzi, mufuna kuti mugula. Achakwera, chonde, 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 tachoka niko ku State House. Chonde, chonde, mzanu anakusiyirani mpando. Achakwera, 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 chonde, ndamayi agwa Anyagondwe, chonde, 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 Anyagondwe, chonde, chonde, vaphalirani vafumu vino avo vafumeku uko. Masiku ayo vanaye nganande vazamuwinaso, varazamukhalaso presidenti, muzamkuliyaso makora ku State House uko. Chonde mama, phalirani vafumu vino. Chonde Achakwera, chonde, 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 tamusiyirani munthu amene anthu amusankha. Chonde, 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 Achakwera, chokani. Muzana nakusiyirani ku, Kusanjika anakusiyirani ku Lilongwe, ndipo mnakondwa kwambiri kuti mwawina. Ndiye mufuna inuyo muthese kukondwa kwa anzanu chifukwa chakuti inuyo mpando wakukomerani. Achakwera, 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 chonde achakwera inu, achakwera, chonde, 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 tazisiyeni izi, tazitayeni izi, zikuvutisani, zivutisana anu. Army imene mukuyidalira ndi polisi ikusiyani, ndikukuuzani, it's a matter of time, army ikusiyani imene. Chonde achakwera, chakwera, chonde achakwera, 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 chakwera, achakwera, chonde, chonde, chonde achakwera, zitayeni izi. Mzana nakusiyirani mu 2020 mwaulemu. Apa mwagonja pa mazisankho, palibe amene wabera. Peter sangabere chisankho ayi. Palibe amene anapita ndi mtima kuti opposition ikakubereni ino chisankho ayi. Mukunena za audit, muna koti munapita paka, tinapita paka kukoti, anakana kuti zinthu zonse zili ndi mphamvu za Malawi Electoral Commission kuti alole okha. Ifenso tidabwa kuti mufuna audit ya chani? Chonde, chonde, chonde achakwera, tachokani kusanjika, tachokani uko kuje niko ku New State Kamuzu Palace. Anthu akukanani. Chonde tachokani, tachokani, chonde tanyamulani pasa, chonde tachokaniko kumeneko inuyo, anthu akukanani. Nyumba imeneyo umakhalako ngati anthu akusankha kuti akupasa ma elections, ndi kumene umapita uma ku nyumba kumenekoko. Anthu akukanani, chonde tachokani, tachokani. Ndalama zimene mukuti mungothesa, ndalamazi zimene mutulusa ku mchinjiso, anthu aziona kale. Magalimoto anthu akuajambula paka kukalowa mu Lusaka. Nyumba zimene mukabisa kose kuja aziona, muchipata mujaonamo zonse zija. Amene akutiuza izizi ndi anthu amene akukuyendesaniyo, anthu amene muli nawo kumene ku Kamuzu Palace, akutulusa marekodi every day. Tikwati kuti mmene mugonera kumene, zimene mukambirana, ti ndi marekodi, titulusa, tiyikapa. Achakwera, chonde tachokaniko, chonde, anthu akukanani, chonde, chonde. Your total votes is 1 million 400 something, chonde, pamene Mtalika ndi 2 million 800 something. Amene wawina ndi Mtalika, more than 50 plus 1%. Nde chonde achakwera, tachokani, chonde. Tamva zambiri apa, ndikudabisa zambiri apa kuti ndisanene zambiri chifukwa ndikuulemekezani. Chonde tapitani, ifeyo tikuti muchoke mwaulemu kuti Peter amulumbirise, inuyo mbwere kolumbirisako. Bwerani ndithu achakwera, ndinu aleverandi inu, chonde, munaphunzira mawu a Mulungu, ndinu aleverandi, mwakhala mukulalikira anthu machechi for so many, many, many years. People listened to you because you are talking the words of God. The Holy Spirit was with you. Everything that you said, it was about God. Koma panopo mmene mwachita zake salezi, chonde achakwera, chonde, tachonde, tachokani. This is breaking news. Amalawo mumve izizi zupangika pompano. Akufuna chite doctor kuchita print mapepala ku Lilongwe Hotel kuti anene kuti these are the new forms. Sizithandiza ayi. Mafomu amene mutaonesi, anthu amene akuvotani kuchitipa akana, sanavotere zimenezo. Munoita ana anali konko anasaina izozo zimene mukaitana anthu mamonita. Lerolo mwatenga mabasi amamonitors akubwera ku Lilongwe kuti azanene kuti anali mamonitors. Nde ife ndetu zonse za MP mchite nullify ma MP anu amene kuti awina, ma MP wose amene muti awine ndi osanawine. Parliament must not be there if that is the way how you want to approach things in Malawi, chifukwa inuyo munapereka ndrama kuti ine ndisapite ku parliament. Inachakwera ino munapereka ndrama kwa anthu kumene kuti munampasira mzimayi amene wawina kumuloweko kumene nati ndamukhululukira, koma inuyo munampasira mzimayi uja kupasa ma presiding officer usiku, amagawa zinthu usiku, anakagawa ndrama zikumpanda kucha, ana amapanga celebration 8 o'clock ya mamawa, tungoyamba kumene mavoti, they were celebrating kuti awina kukosweze kwanga. Ine sindifuna zambiri ayi. Ndino achakwera amene munapanga zimenezo. Ino achakwera ndi amene munapanga zimenezozo kuti ndisapezeke ku parliament, and you have won, huh? This is the plan that you did and the plan has been implemented. Koma ineyo I did not protest ayi, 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 ayi. Achakwera, tachokaniko kumeneko, anthu akukanani. Muli ndi nyumba, pitani mukalowe ku nyumba kwanu, tanyamulani makatundu anu. Achakwera, tachokaniko. Anthu sanakuvotereni inu. Ngakhale kuti mupite second round, simuwina. Chakwera, simuwina ayi. Anthu, they will be angry with you. The whole country, they will not vote for you. Even Central Region will reject you, totally reject you. And mavoti amene akhalaso wonse fresh up to parliamentarians, sitilora kuti akhale presidential wokhayi, chifukwa kuli makwereza ambiri ku parliament amene anthu apita yenawo amene apita kumene kuti kuli makwereza ambiri. Achakwera, Achakwera, you were against me. Achakwera, ndakukhululukani, timakukondani. You sponsored some people to destroy me, to defeat me in the constituency. I have accepted it. I have accepted it because I know there's God in heaven. Achakwera, Achakwera, tachokani, tachokani kumeneko. Achakwera, chonde, tachokaniko kumeneko, chonde. Achakwera, tachokani Kamuzu Palace, tachokaniko. Anthu akukanani tachokani, tachokani. Bakili tu anaisiya Sanjika 2 years before even elections, anakamanga nyumba yake ku BC Hill, andakukhala mwamtendere chifukwa all the things, facilities for a head of state zili kumene kuja. Achakwera, Achakwera, mamanga manyumba atutukuzwa. Tachokaniko kumeneko, Achakwera, tachokani. Anthu akukanani. Tauzana nyamata anu amene akuchita masewera mu Lilongwe mu street umo kuti akuti inu mwawina. Mwawinira pati? Which district has voted for you in the north? Which district in the north have voted for you? Kulibe. Which district in the southern region has voted for you? Kulibe. And some of the Kasungu people, they have not voted for you. Some of the people in Dowa, they have not voted for you. Nkhotakota, Salima, Lilongwe City and Lilongwe Rural, they have not voted for you. Muchinji, they have not. Blame those people who have not voted for you. Amakunamizani Chonde Chakwera, tachokani, tachokani, tachokani. Anthu amene mukuwanyamula mabhasi kuchoka kumpoto kuti mkuchoka kuno kumwera kuti azakuuzeni kuti ayi, ife sitinasaine ye maripoti nawa a Mtalimanja. Don't accept this nonsense. Achakwera aluza chisankho, achokeko. Tachita declare kuti Peter, Professor Arthur Peter Mutharika wawina chisankho and akalumbirisidwe ku Kamuzu Stadium here in Blantyre, not in Lilongwe, but here in Blantyre. Achakwera, accept defeat. Your fellow presidential candidates amene munali nawo wonse avomereza kuti Peter wawina. Ndinu nokha amene mukumva mapwevupwevu kumene mwakhalako. Mapwevupwevu awo akuphulikirani. Mapwevupwevu amene mukudya kumene koko akuphulikirani. Amuwanga, mapwevupwevu amene makeke mkudyako, nthawi yakwana. Ife tikufuna tikukhululukireni, sitikufuna kuti tibweze chipongwe kwa ino ayi. Ndino athu, ndino amalume athu, ndino as brother athu. We love you so much. Amayi Ndisoram, we love you so much. We don't want to Valentino, please listen, we love you so much. We know kuti ndi uniform imene wavalayo. Ifenso nayenso ndinayo uniform. I can do anything that you do. Ine have been trained nanenso. I'm a heavy, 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 well, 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 well trained somebody. Panopo commando wopya kwambiri. But it has nothing to do with this. We love you so much. It has nothing to do with Malawi Defense Force. We love Malawi Defense Force. They are professionals. They are with us. They are our Malawians. They were our own brothers and sisters there. We love you. We love the police. We love everybody. Let us put God first. Let us put the Holy Spirit. The Holy Spirit, please come and rescue us. The Holy Spirit, please come and rescue us. We love these brothers, but they want to do dirty things that the devil challenged the creator of creation, God himself. And Chakwera wants also to challenge God and the Holy Spirit. Mutembereredwa, Chakwera. Achakwera, mutembereredwa. You cannot challenge the Holy Spirit. You have no right to challenge the Holy Spirit. You have no right to challenge God. And you are nothing in the eyes of God, but you are something in our eyes. This is why we love you. Achakwera, tachokaniko, tachokani. Kumeneko chokana, Chakwera, chokani. Usiku uno tachokaniko, mungochita mama kulengeza basi. Chifukwa nthawi yatha. Anzanu afuna konze ziko lino, zinthu zaonongeka muno. Panopo dollar to kwacha yamba kuyenda bwino, paundi to kwacha yamba kuyenda bwino, rand to kwacha ngomva kuti Peter Mutharika wawina zisankho, ndalama za madola zayamba kubwera. By next week a dollar will be less than $2,000 to a kwacha. And if by next year, it will be about 1,900 kwacha to a dollar. And tikukuuzani zoona, will flood this country with the dollars and will flood this country with rands, will flood this country with euros and pounds. The thing of dollar kaichani scarcity ndi mafuta zikhala a thing of the past because we'll have money to buy fuel. Chonde, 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 chonde. Chakwera, tachokani, tachokani, tachokani. With these few words, good evening.